Воккхаве нохчо со кхолларна Дала, орамаш шелара хиларна сай. Ӏилман дайкъонахи кхиъна Шела, дика кӀентий дуккха буй хаалахь хьай. Дуккха а ю дуьнен чохь исбаьхьа гӀаланаш, хӀоранна шен гӀала безамца го. Сан дай а, ден дай а баьхначу Шелах сайн даг чу ца тарлуш дозалла до. Шела шахьар йиллар мур 7-чу бӀешеран чаккхена 8-чу бӀешеран юьхьене а нислуш лоруш ду. Нохчийн Республика Шела гӀала Шела муниципальни кӀоштан центр ю, тахана цу кӀошта чу йогӀуш исс юрт ю. Юкъарчу барамехь кӀоштахь вехаш 141 эзар вахархо ву. 1991-чу шарахь дара Шелин гӀалин статус елча, дӀаяханчу заманашкахь дуьйна Шела Нохчийчоьнан охьаненан коьрта туш лоруш хилла ю. Чингисхана а, АстагӀчу Тимара а, кхечера а тӀелатарш бахьана долуш, лам чу дирзина долу нохчийн халкъ лахенгахьа гӀоьртачу хенахь, цуьнан дуьххьара кхерч хилла лаьттина Шела. Къилбаседа Кавказехь дина а, корматаллий а, культурий а уггаре а йоккхачех кхерч лоруш хилла ю. Дуккха а дика нах а, эвлияаш а бевлла Шелара, масала, Бамат-Гира-Хьаьжа, Умалт-Шайх, Соип-Молла, Дурди, кхиберш а. Царна дина 21 зиярат ду. Шелара схьабевлла а, Шелахь баьхна а бу дуккха а тоьлла къонахий: Тайми Биболат, Шелахой ТӀелхиг, Истамул ШитӀа, кхиберш а. Даймехкан тӀеман дакъалацархой Муслуев Мухьаммад, Халидов Зайнди, Дергиев Ӏела, Магомадов ШатӀа, Байбатыров Мухьаммад, царалахь цхьаъ Умаров Мовди, Советский Союз турпалхо вара. Шелара схьабевлла Къилбаседа Кавказехь а, Россехь а бевзаш болу дешара а, Ӏилмана а, къинхьегама а хьаьрмий нах. Масала, Дамбаев Муса, Ибрагимов Хьамзат, Хаджиев Саламбек, Чаккаев Кати, Хатуев Ӏабдулхьамид, Гайсултанов Ӏумар, Ахмаров Рамзан, Уциев Абу, Ибрагимов Кант, Шамсудинов Бувайсар, Муцураев Олхузар, Магомадов Мовлди, Юсупов Сайд-Ӏали, Саидов Сайд-Селем, Эльдарханова Зайнап, Виситаева Тумани, дуккха а кхиберш а. СССР-ан къинхьегаман турпалхой Саидов Баудди, Муслиева Тамара. Уьш бу Шелахь бехаш болу.